Ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ чи араст уыдзӕн, уыдон ӕнӕмӕнг ацӕудзысты коронавирусы иртӕстытӕ. Ӕфсӕддонтӕн рацысты медицинон гамхудтӕ, цалынмӕ ӕфсадмӕ сӕ фӕндаг кӕной, уӕдмӕ. Цӕгат Ирыстонӕй гӕрзифтонг рӕнхъыты хъуамӕ ӕрлӕууа 700 салдатмӕ ввахс. Ӕфсӕддон билетӕй уӕлдай алы сидтон дӕр райсдзӕн сӕрмагонд электронон картӕ. Уырдӕм бахӕсдзысты алыгъуызон, райдай биометрикон бӕрӕггӕнӕнтӕй суанг ныййарджыты тыххӕй информаци. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр ӕфсӕддон хӕс дӕтдзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды гӕрзифтонг тыхты.